Cari cacing dulu guys untuk umpan limbat mancing di parit-parit kebun sawit. Dapat guys. Ikannya guys. Dapat ikan lele jumbo. Strike. Tangkapannya guys. Tangkapan. Tiga. Ikan apa ini guys? Dapat lagi guys. Dapat lagi guys. Dapat lagi. Dapat lagi guys. Ikan lilinya. Hasil tangkapannya guys. Angkat lagi guys. Lilit lagi. Aduh. Lilit lagi kan. Dapat lagi guys. Dapat lagi ikannya tuh guys.
Malam ini banyak sekali guys dapatnya ikan lele jumbo. Besar sekali, besar. Panjang ada 2 meter guys. Ini ikan lele strike malam ini. Mantap guys. Wih. Mantap guys ikannya. Wih. Wah, ini hasil tangkapan hari ini, malam ini guys. Dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 guys. Dapat 10 guys. Ikan lele. Wih, mantap. Mantap guys. Besar-besar nih guys. Mantap guys, ini besar-besar ya. Ikan lele. Panjangnya 1 meter guys. Ikan lelenya. Yo. Mantap guys. Besar guys. Banyak ikan guys nih. Ada kumis ya guys. Ada kumis, matanya hijau guys. Matanya hijau. Mantap banget. Lele jumbo. Limbat. Siap dimasak bos.
siap dimasak. Wih, mantap nih.